Mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper kaũntĩnĩ ya Makueni, Jackson Ngovi, nĩwavũthĩĩsya vanene ateti ma Ũkamba ala meũkũlya Kalonzo kũlikana na silikalĩ. Ngovi asya ĩtambya yĩĩ nĩ wonany'o wa kana nĩmalikĩtwe nĩ ĩvwia nũndũ nĩmesĩ Kalonzo nĩwe ũkwosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Titus Makau na maũvoo asu. Aineena ĩtina wa ũmbano wa kwosany'a mawoni nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya Tawa Mbooni umĩlonĩ wa sua, Ngovi nĩwavũthĩĩsye vanene ndeto sya amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maimwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũthũkũma na silikalĩ. Aiweta kana nĩmalikĩtwe nĩ wia nũndũ nĩmesĩ kana Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Maekane na ndeto sya kwingĩlĩa Wiper. Wiper nĩ kyama kĩ na ene. Wiper nĩ kyama kĩsĩkĩe nthĩ ĩno. Kyama kya UDA kũu Ũkamba tĩikakĩtĩkĩla, na kĩi na avuasi. Ala mevo na avuasi maendete nũndũ wa kũnengwa syĩndũ sya kũya. Nĩenda kwasya kana kyama kya Wiper nĩkyo kyũkĩte kũunda silikalĩ. Weenthĩa mbaĩ ila ingĩ nĩkũtwĩtĩkĩla, nĩkũtwĩtĩkĩla, nĩkũlya Mũkamba w'onthe vala wĩ, o na asu me UDA, mose ĩtambya na maithyũũka mone ũsumbĩ ũyũka Ũkamba, na mailika vau ũsumbĩ wũkĩte, nĩ kenda twĩthwe na ĩvuso ya ũtongoew'a nĩ Mũkamba. Mũsumbĩ wa thanthatũ etawa Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, na aa meũthi kũya mayasya aĩ Kalonzo oke vaa silikalĩnĩ. Nĩenda ũmatavya kana Kalonzo ti wa mwĩana ũsu, na Kalonzo ekĩĩwa kana eĩtĩwa nĩ kwĩthwa nĩmene nĩwe ũkĩte kwosa silikalĩ, na nĩmeteele me vau makavangĩwa vau, nũndũ kĩvĩla nĩkĩũka kwa Kalonzo. O ĩngĩ Ngovi nĩwavũthĩĩsye mbũmbano sya atongoi ma kyama kya UDA ila methĩĩtwe maitwaĩĩsya Ũkambanĩ maivatisĩte ta empowerment, aiweta ta methĩĩtwe maitũmĩa ĩvuso yĩĩ kũyĩa ene nthĩ. Ũvoo wa kamii vaa Ũkamba kũtindĩka ve vinya mũno. No ũndũ ũmwe na mbĩa kana ngamĩle ndono yĩsĩle ĩimanĩ ya Singani. Hiyo ni kitu ambaye ni ngumu na haiwezekani. Meina wathi wa mana, moke kũũ, etha ti mũtesu nĩ ya ũthi ũvingũa ovisi wa, yaani, ovisi wa police post, na andũ mekũmbana mathi makavĩndũe. Na ĩw'o makengie andũ kũũ, mala nĩtũke empowerment, andũ mayũka mainengwa 200, mayĩnũka, mainengwa 200, mayĩnũka. Hakuna pesa inapatikana, ile pesa ambaye imegawa kwa kila kikundi. Na nĩmookie matangasia andũ kana nĩ 30,000. Ve andũ meũthi mainengana 15, 15 my pocket. So hiyo ni maneno ambaye hatuwezi kubaliana nayo. Ndilivoti ya vilingi wa mavoo kuma nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya Tawa Mbooni mwĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.